Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Masiku angapo apitawo kunamveka nkhani yokuza ndi ku State House kuti ndithu anthu amene anali kumeneko, makamaka ndithu amene amatumikira chipani cha Malawi Congress Party, tikupe kuti ambiri kusatira bwino kuti kukakhala zonoti kuli mtsogoleri kumeneko kumakhala anthu osiyanasiyana ogwira ntchito zosiyanasiyana, kaya madraiva, makhuki ndi ena otero, kaya garden. Ndiye anthu amenewo zimamveka ndithu kuti amawononga zinthu za ku State House. Kunali kuphwanya kamaglasi, ndetu kudula mitengo, kupha nyama kumeneko. A Kamlepo Kalua anabwera ndithu kuzayankhula nkhani imene kuchenjeza anthu amenewo osatira a chipani cha Malawi Congress Party, maka ndithu otumikira chipani cha Malawi Congress Party. Ndeno kwabwera umboni, maka ndithu kuoneka nyumba imene anthu amenewa anayipisa. Tatiye tioneni ka video kamene kakuonesa zimenezi, kumapeto ndithu tipite ndi nkhani yathu. Guys, mwina mmamva kuti anthu awawa anafika pomatenga mpaka kutenga BP kupaka khoma. Sizaboza ya, this is true. BP yake ndi imeneyi, apaka khoma lina lililonse madeni akunoko. Tayenda madeni onse, tapeza kuti madeni awonongedwa koopsa. Ndipo kunoko ngakhale madzi akuyenda pena paliponse, aphwasula china chilichonse, mamita amazi onse achosachosa. Etu ndi mmene zilili, BP imeneyi kuteko sure. Chabwino, taonatu pamenepo mmene zakhalira, mmene akufotokozera makosana amene apita kukapanga inspect nyumbazo. Akuchitira ndithu umboni kuti anthu amatenga ndithu zinthu za ku toilet kumapaka chipupa, zimene titha kunazo kuti ndikusowa ndithu kwa umunthu, chifukwa ngati anthu mukusamuka nyumba palibe chifukwa choti mukapange chipongwe. After all, nyumba imeneyo ndi ya boma, si ya munthu yayi, ndi ya dziko la Malawi. Inuyo musanakhalemo munalinso anthu ena. Kodi anthu ena amene ankachoka anakhala zoti anapanga zinthu ngati zimenezo, inu munakamva bwanji? Makosana, tiziuzana zoona apa. Umunthu nthawi zina ndithu umafunikira. Ngati ndithu mukuchoka nyumba ya boma, amene mmatumikira ndekuti asintha ntchito, ndikuti achoka maudindo amene anali, palibe chifukwa choti mukapange chipongwe, chifukwa maintenance ya nyumba zimenezizo, zima property zimene zinaphwanyidwaso, maintenance yake ni ndalama zonati zichoka ndithu mthumba la Malawi. Ndikuti iwo amene aonongawo plus iso ine amene ndikuyankhulani ndi ena onse asonkha limodzilimodzi, ndimene ndithu akagwiritse ntchito kukonza zimenezozo, zinthu zonena kuti zinakatha kupeweka ndithu. Makosana amene achita zimenezi aonesa ndithu mtima wa unpatriotic, kusakonda dziko. Mmene panopa dziko likupangira struggle, zikachosanso ndalama zina mamoti ndalama zimenezo zoti akapange maintenance fund, ati tikamamva ndithu mmene akufotokozera anthu, kuphatikizaponso mmene anayankhulira a Kamlepo Kalua. Tatiyeni mwachidule tingomva ndithu zimene anayankhulako pang'ono a Kamlepo Kalua, kumatokenso tipitizeni nkhaniyi. We wanted to make you our hero, but what you are doing is quite contrary. Discipline your people, because now we'll be instructing the police, whoever is still there will be shot dead. And we don't want to shoot them all. And it is not good that we should silently shoot them, but we know them. We know them, we have their pictures, those who are doing it, we have all their details. We don't want to get at you or we don't want to shoot you and kill you. No. You are our brothers, you are fellow Malawians. We need to respect you. We need to actually, there must be that respect. But if you are doing this because you want to destroy the coming in government, we are warning you. Today, get out of that State House. Tomorrow, we don't want to see anybody in that State House. If you are still there, police, please shoot them. Shoot them, shoot to kill. Kill them because they are animals. Kill them because they are people who are there to destroy state properties. And we are aware that they are even taking glasses, rocks, rim rocks. Toilet sinks. They are taking everything, sheet bed, curtains. They are taking them, they are stealing them. We will get them all, no matter where you are going to hide them. Chabwino, tamva pamenepo pamene akuyankhulira a Kamlepo Kalua kutsimikiza kunoti kuti kumene ku State House anthu ndithu anachita zinthu zosalongosoka. Kumene kutu kwakhala atsogoleri osiyanasiyana, kunakhala ndithu a Dr Bakili Muluzi. Kumeneko ndithu anagwira ntchito bwinobwino ndi kutulukako panalibe vuto lina lililonse. Anthu onse amene amagwira ntchito kumeneko anatuluka bwinobwino pozindikira kuti ndi property ya dziko, si ya munthu ya, si ya chipani kapena kuti mukupanga chipongwe chipani, mukupanga chipongwe dziko. Kunalowa ndithu kumeneko a Bingu wa Mutharika, anagwira ntchito mpaka pamene amatisiya, may his soul rest in peace. Kunalibe ndithu nkhani ina iliyonse imene inamveka zoti anthu amene amagwira ntchito kumeneko popanga transition kuti kunachitika chipongwe china chonse, sizinatheke. Mpaka ndithu kunalowa a Dr Joyce Banda kumeneko, analamulira mpaka nthawi inatha. Anthu onse amene analembedwa under utsogoleri wawo, kunalibe chipongwe china chonse chimene anachita. Anabweranso a chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika, analamulira ndithu bwinobwino mpaka kuzafika nthawi inoti analuza pa zisankho zimene zinachitika mu chaka cha 2020. Tikutsatira bwino kumeneko ndithu anthu amene amagwira ntchito kumeneko anachoka bwinobwino, china chonse anachisiya bwinobwino pozindikira kuti zimenezi ndithu ndi property ya dziko. Sikunamveke kuti anthu aba masupuni kaya anthu apanga chani, zimenezo sizinamveke, china chonse anachisiya bwinobwino. Ndi nkubwerano awa akongeresiwa, makosana akongeresi apapa ndiyoti sanathandize dziko. Kunena zoona, umenewo ndithu ni mzimu wa umphawi mphawi choncho. Sizifunikira kumapanga chonchi. Tikakumbukira ndithu mbuyomo Joseph Nkasa anayimba nyimbo kunena zoti osamachitapo chipongwe posamuka, kumatenga ndithu mwambi wa ntchentche kuti mbuyo moyo, mtsogoloso moyo, chifukwa mukapanga chipongwe tsiku nake ndithu kuzafunika kubwerera. Komano mmene awachitira chonchi, kodi anthu angaperekenso chikhulupiriro ku chipani cha Malawi Congress Party mmene achitira chonchi anthu amene akugwira ntchito kumeneko? Zimene zikusonyeza kuti even leadership yawo ndiye kuti ndiyosalongosoka, chifukwa ngati anthu amene akugwira ntchito kumeneko akupanga zimenezizi, zikupereka chithunzithunzi chotani? Nanga ndi ma damages angati amene ndithu anthu amene aononga? Popeza zoti anthu timangodziwa ndithu mwina zinthu zochepa, komano ndoti kuli zinthu zambiri zimene zaonongeka zoti mwina zikamba kufufuzidwa tidziwa ndithu kuti anthu amene anaononga ndithu zinthu zambiri. Mwachitsanzo, pompano ndithu tinamva kuti kunaonongedwa ndalama yoposa 3 point chakuti trillion m'miyezi 3 yokha, kusonyeza kuti ndi zinthu zambiri ndithu zimene anaononga anthu amenewa. Chonchi anthu angakhalenso ndi chikhulupiriro ndi chipani cha Malawi Congress Party? Mwaonongatu chipani. Kunena zona, mwaononga ndithu mbiri yanu. Kalenkale anthu ankanena zona kuti chipani cha Malawi Congress Party china cha nkhanza, chinkapanga izi, chinkapanga izi. Nawo anthu anakupasani mwayi, munavotedwa ndithu mu chaka cha 2020 under Tonse government ndikulowa mboma. Pa nthawi imeneyi anthu ndithu amene azikupanga zinthu za discipline, kuonesa ndithu kusintha kuti Congress imene inaliko yakale ndi iyi ndi yosiyana. Komano the way imene mwapangira zinthu, even imene mwamalizira zinthu, zichita kuoneseratu kuti you are not patriotic. Ngakhale kuti a Dr Lazarus Chakwera amakhala kuyankhula ndani ndi nthawi kunoti Amalawi amalimbikitsa maka Amalawi kuti akhale patriotic, komano ndi mmene agwirira ntchito zikuoneka zonoti they are not patriotic, samakonda ndithu dziko, kuphatikizapo ndithu anthu amene amathandizira kutsogolera dziko la Malawi. Muli ndi ndemanga pa nkhani imene, pamene tinaona zoti umaumboni ndithu amba kutuluka kuti ku State House kunaonongedwa ndithu maka Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.